Diyos maraynal daw po sa Indogabos. Ngunyan iyo ang ikaduang Domingo nin pagkabuhay liwat. Iba taman po sa satuyang pagbamibi ang mga minas. Pasalamat dulot ni Leonisa. Pasalamat dulot ni Sis Nene del Rosario. Birthday Thanksgiving ni Sis Lagring, Andrew asin Julian, dulot kan Clarena family. Pasasalamat dulot ni Lisel Lumbria. Pasasalamat dulot ni Piña Francia. Asin para man sa mga biyayang naresibi, dulot kan Disena and Lantero family. For guidance and protection ni Sheila and Jad, Ernesto and Sigrid. Land dispute, dulot ni Nini del Rosario. Para sa maray na salud asin safety kan mga empleyado kan Provincial Assessor, dulot ni Harry Robredo. For full recovery of Kayla ni Rison, dulot ni Banji Alano. Para sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Lagring. Para sa kalag ni Salve, Melchor, Mary Ann, Tristan, asin mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Doti Monte and family. Asin man para sa kalag ni Edgardo, asin Casiano, dulot ni Oliver asin Disena family. Ang tema tangon niya na Domingo, iyo ang pagtubod asin pagkasararo. Bilang sarong banwaan ng Diyos, kinakaipuhan na mahiling sa lambang saro, ang pagkaminuutan asin pagkasararo. Sa laog kan pamilya, ang pagkaminuutan nin mag-agom, magdadanay, kung an sa iyang buhay, maginsusog sa ipinagbubuot, kan katukdoan ng Diyos. Siring man ang pagtubod nin lambang Kristiyano, dai madanay asin matalubo, kun mayo nin pagkasararo asin pagkamuot. Kita lugod mabuhay, siring sa mga enot na disipulos nin kagurangnan, nadanay sa paghimati kan katukdoan, kan mga apostoles, asin sa buhay na sararo, sa pagbaakan tinapay, asin sa mga pamibi. Kung sain ang pagtubod, yaon dyan nahihiling asin namamatean ang pagkasararo nin mga Kristiyano. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre J. Aguilar, Parochial Vicar kan Immaculate Concepcion Paris. Matindog na po ang gabos. Samuyang takaw, kaugmahan na daing makakahanan, kami sa imo pinapuli. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurangnan ta, an pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ay pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Kamurawayan sa Dios sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay an buot, inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kandakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, hading langit nun, Diyos amang magagamhan, kagurang na aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kahiraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog kahalangkaw, Hesu Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan, kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita, O Diyos na mahihirakon, an sa mong kasaklan, hinugasan mo sa tubig, tinawan mo kami nin bagong pagkamundag sa Espiritu, asin tinubos mo kami sa dugo ni Kristo, ngunyan na sa mong ginigiromdom, an sa iyang pagkabuhay liwat. Lugod orog na mamidbidmi an mga balaog na ini, asin mabag-o an buhay na tinaomo sa muya, huli kay Hesu Kristong kagurang na niya mo, sa imong aki, kaiba mong nabubuhay nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, naglaladawan kan buhay, kan enot na mga Kristiyano. An sa indang magayon na halimbawa, nin pagkasararo sa puso, sa isip, asin sa kalag, aarugon niya to na mga parasunod ni Kristo. Sinda andam sa paghiras kan sa indang mga rugaring para sa mas nangangaipong tugang. Ang salmo responsoryo sarong awit nin kapangganahan huli sa pagkabuhay liwat ni Kristo. Himateon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin mga gibo. Ang kaayunan kang nagtutubod sinda, gabos siring sa sarong puso asin sarong kalag. Daini nagsasabi na ang sa iya, kundi ang gabos na rugaring sa diri nin gabos. Sa dakulang kapangyarihan, ang mga apostoles nagsaksi sa pagkabuhay liwat ni Jesus na kagurangnan, asin sindagabos ikinakaugma ning Diyos. Sa katunayan, sa sainda, dainin sa mga ngaipo, ang mga may sa diring daga o harong, ipinapabakal, ang kabaklan, idinadara asin iniintriga sa mga apostoles. Dangan, pinagbuburo-baranga sa sukol ning pangangaipo nin lambang saro. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang satong timbag, magpasalamat sa kagurangnan ang sa iyagkuran. Magpasalamat sa kagurangnan ang sa iyang pagkamuot daing kasagkuran. Magsabi ang mga aki ni Israel, ang sa iyang pagkamuot daing kasagkuran. Magsabi ang mga aki ni Aaron, ang sa iyang pagkamuot daing kasagkuran. Magsabi ang mga takot sa kagurangnan, ang sa iyang pagkamuot daing kasagkuran. Magpasalamat sa kagurangnan ang sa iyang pagkamuot daing kasagkuran. Ako itinuklang asin nahulog, alagad ang kagurangnan, tinabangan ako. Sa kong awit, sa kong kusog ang kagurangnan, siya ang sakuyang paraligtas. Mga kinurahaw ning kaugmahan asin panggana, duman sa mga tulda nin mga matanos. Magpasalamat sa kagurangnan ang sa iyang pagkamuot daing kasagkuran. Ang kapo na isinikwal kan mga paratugdok, naging patindugan kan sarong gibo, ininin kagurangnan. Makangangalas na paghilingon,
Ini an aldaw nagibo ning kagurangnan sa tong ipag-ugma asin ipagrukyaw. Magpasalamat sa kagurangnan, an sa iyang pagkamuot daing kasagkuran. An enot na surat ni San Juan, nagtatao sa satuya, nin sarong leksyon mapapadapit sa mga bagay, kung paano kita nabubuhay kay Kristo. An aki nin Diyos na padigdi sa kinaban, sa paagi nin tubig, asin dugo, tanganing sakupon ang kinaban, sa paagi kan sa iyang pagkabuhay liwat. Sakupon man niyato ang kinaban, sa paagi kan sa tuyang pagtubod, asin pagkamuot. Himateon po niyato an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Juan. Ang nagtutubod na si Jesus, iyo ang Kristo, ipinangaki nin Diyos. Ang namumuot sa Ama, namumuot man sa aki. Aram niya to na kita namumuot sa mga aki nin Diyos. Kung kita namumuot sa Diyos, asin inuutubtaan sa iyang mga tugon, ini ang tunay na pagkamuot sa Diyos, na utubuntaan sa iyang mga tugon, ang sa iyang mga tugon bakong masakit. Huli taan kinaaban, dinaog na kan ipinangaki ng Diyos. Ini ang pagganan na nakadaog sa kinaaban, ang satong pagtubod. Si Isay ang nakakadaog kan kinaaban. Ang nagtutubod na si Jesus, aki ng Diyos. Si Jesucristo na napadigdi sa tubig asin sa dugo. Bako sanang sa tubig, kundi sa tubig asin sa dugo. Ang Espiritu, iyo ang saksi. Hulit ang Espiritu, iyo ang katotohan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang Ebanghelyo ngunya nagpapahayag nin duwang pangyayari, pakatapos na si Kristo mabuhay liwat. Enot, ang pagtaunin kapangyarihan asin pagsubol sa mga disipulos, ni misyon nin pagpatawad o dai pagpatawad nin mga kasalan. Ani kadua ang pagtubod ni Tomas, pagkatapos na mahiling niya asin maduutan ang mga lugad ni Kristo. Ipinapasabot sa to na ang tunay na pagtubod na ipahayag bako sa pagkahiling sa tinutubodan, kundi sa pagdangog asin pagsabuhay kan tataramon nin Diyos sa personal na pagpapahayag kan sa diri sa iyang tataramon. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahapon kan aldaw na idto, enot na aldaw nin simana, perinto an mga pintuan duman sa harong na pinagtitiripunan, kan mga disipulo sulit sa takot sa mga Hudiyo.
Si Jesus naglaog, nagpatahaw sa sainda asin nagsabi, mapasaindo an katuninongan. Pakasabi ka ini, pinahiling niya sa inda an sa iyang mga kamot asin hirog. An mga disipulos nagkaurugma, pagkahiling sa kagurangnan. Giraray nagsabi si Jesus sa inda, mapasaindo an katuninongan. Siring na ako sinugo kan ama, kamuman sinusugo ko. Dangan hinayupan niya sinda asin sinabihan, ako anindo an Espiritu Santo, an si isay man nakasaklan na sa indong patawadon, mapapatawad, an si isay man na mga kasaklan na dahi nindo patawadon, dahi mapapatawad. Saro sa 12, si Tomas na inaapod kambal, dahi sinda kaiba, dahi ninda kaiba, kan magpahiling sa inda si Jesus. Inusipan siya kan mga disipulos, nahiling mian kagurangnan, alagad siya nagsimbag. Kunda iko kumahiling sa iyang mga kamot, an pila na winalat kan mga pako, asin ikikalaog sa sarong muro na pinagpakuan, asin sa kong kamot, sa iyang hirog, daik ako matubod. Pakalihis sa 8 aldaw, giraray nagkatiripon ang mga disipulos duman sa laog kan harong, asin kaiba ninda si Tomas. Pirintoan mga pintuan, si Jesus naglaog, nagpatahaw sa inda, asin nagsabi, mapa sa indo an katuninongan. Dangan nagsabi ki Tomas, uya an sakong mga kamot, iranimo an sa imong muro, iranimo an kamot asin ilaog sa sakong hirog, dai ka magduwa-duwa, magtubod ka. Si Tomas nagsimbag, kagurangnan ko asin Diyos ko. Si Jesus nagsabi sa iya, huli tanahiling mo ako, nagtubod ka. Paladan an mga minatubod, minsan dai nakakahiling. An marahay na bareta nin sa tong kaligtasan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Giraray sarong marahay na aldaw na Domingo sa satuya gabos, Marhay na aldaw man po, Father. lalong-lalo na sa mga tugang nyato na nagdadalan ngunyan sa online mass na sa tuyang ginigibo ngunyan na Domingo. Sa mga tugang niya taon sa harong, takot magluwas, alagad yaon kita tanganing ipaabot sa sainda an pagpangadji kan simbahan para sa inda asin kaiba ninda kita. Mga tugang ko sa pagtubod, nagigirumduman ko lugod na kadaklan sa tuya, natatakot sa manlain-lain na bagay. May mga pagkatakot kita. Takot kita sa mga bagay na daita kaya. Takot kita sa mga bagay na daita aram kung ano ang mangyayari. Takot kita sa mga posibilidad. Arog bagakan, maulakitan, nin paghilang. Ini mga bagay na ini mga pagkatakot. Asin sa buhay kan tao, normal, asin natural, na mamati ta ang mga pagkatakot ta. Kung kaitong aki, takot siya sa multo, naghihibi siya, takot siya sa multo, nagdadakula, ang pagkatakot niya gayud bakuna sa multo, kundi sa tao na pwedeng habunan siya. Buot sabihon, ang pagkatakot, puon kita mag-aki hanggang kita magkagurang, yaon perme ang elemento nin pagkatakot. Alagad ang pagtubod Kristiyano, sinasabihan kita na dai dapat kita maparalisar kan pagkatakot. Dai ta pagtugutan an sa dirita na dai na kita maghiro, ninulita natatakot kita. Mga tugang ko sa pagtubod, sa tuyang pagtubod Kristiyano, minapahiro sa satuya hali sa eksperyensya nin pagkatakot, pasiring sa buhay nin pagsarig sa mahal na Diyos. Kaya kung nakakamati kita nin mga katakutan sa buhay,
Lugod ining mga pagkatakot na ini, gamiton ta na maging mas harani kita sa mahal na Diyos. Ano po? Tada ita makukontrol ang mga katakutan ta sa buhay. Maabot iyan sa manlain-lain na lawog. Alagad kita na nagsasarig sa mahal na Diyos, ining mga pagkatakot na ini, gamiton taman lugod. Tanganing kita magdanay, magsarig sa kagurangnan. Nahiling po nindo na ang kagurangnan naglaog sa sainda. Pirinto ang mga pintuan kan mga disipulos ninhuli sa takot. Alagad naglaog ang kagurangnan. Nag-iba ang kagurangnan sa sainda. Sa saindang katakutan, pinamati nin mahal na Diyos na yaon siya kaiba ninda. Ang tataramon po na magayon na gusto ko pong paghurup-hurupan, lalong-lalo na po pag kita igwang mga pagkatakot na namamatean, iyo ang tataramon kan Diyos na peace be with you. Peace be with you. Katuninungan mapa sa indo. Iyo po ini an garantiya sa sarong Kristiyano na dawa igwang pagkatakot nagtutubod sa Diyos. Ang pagtubod niya magtatao sa iyan nin katuninungan. Saro sa mga enot tatataramon na binutasan ni Kristo pagkatapos na siya mabuhay liwat, iyo and peace be with you. Shalom alaikum. Katuninungan mapas sa indo. Sa kapurisawan, katakutan nin pagkabuhay, sa kaluyahan nin buot, yaon ang Diyos, yaon ang Kristo na nagtataram. Peace be with you. Kalmado. Yaon siya. Sabi po kan mga scholars, ang tataramon na peace be with you, 365 na ulit-ulit sa banal na kasuratan. Sa banal na kasuratan. 365. Ano po? Sabi kan mga biblical scholars, ang tataramon na shalom, alaikum, ang peace be with you, 365 times. Kung bibilangon. Anong buot sabihon kay yan? Coincidence daw na aldaw kan bilog na taon, 365 days. Day ko aram, pwedeng coincidence, pwedeng iyo talagaan kabutanin mahal na Diyos. Buot sabiyon, kung an kagurangnan nagtataram nin katuninungan mapa sa indo, buot sabiyon, arual daw, pinapagirumdum kita na ang Diyos nagtatao perminin katuninungan sa satuya gabos. Siya ang Diyos na nagtatao nin katuninungan sa lambang saro. 365 days, 365 times ang tataramon sa Biblia na peace be with you or peace. Tataramon na peace, katuninungan. Mga tugang ko sa pagtubod, ang katuninungan iyo ang misteryo kan Diyos. Sa satuyang mga kapurisawan sa pagkabuhay, lalong-lalo na sa paghelang, banta kan COVID-19, na naglalangkaw ang numero nin pag-ulakit, di man lugod kita paralisar kan satuyang pagkatakot. Tinatawan kita nin kagurangnan nin katuninungan. Habang kitang nag-iiwas, nagmamalasakit sa kapwata, naglilikay, nagigibo nin mga
protocols, tanganing dai kita makaulakit, kita man lugod, mapano, kan katuninungan na iyan na itinatao kan Diyos sa lambang saro sa satuya. Kung ikaman naghihilang, kung ikaman may mga inaagihan na problema, kung ikaman igwang mga disappointments, frustrations, nag-aagi ka ngunyan nin depression, di mo naaram kung ano ang solusyon sa problema mo, ang kinakban mo abang diklom. Yaon ang Diyos nagtataram, katuninungan mapas sa imo. Peace be with you. Mga tugang ko sa pagtubod, sa inhali ang katuninungan na itinataok ni Kristo. Mayong iba, sa iyang hararom, nahugot nin pagkaherak. Pagkaherak. Tanong kita ta nakakamati nin katuninungan, nin hulit sa pagkaherak kan Diyos sa lambang saro sa satuya. Ang Diyos mahihirakon. Ang Diyos mahihirakon. Ngunya na Domingo, inaapod na Divine Mercy Sunday. Tanganing mahiling ta ang kapangyarihan kan Diyos sa pagkaherak niya. Pinapagirumdum kita ngunya na Domingo na an urog sa gabos. Nakapangyarihan kan Diyos, iyon sa iyang herak sa lambang saro sa sato. Herak, pagkaherak. Kan ako aki pa, ang sakuyang lola, pinapabisa ako. Mag-bless ka ngaya sa lola. Pirmi yan. Kung dai mag-bless, talagang maaanggutan ako. Pag nagbibisa ako duman sa sakuyang lola, tinataraman ako kan sakuyang lola, kairakan sa Diyos. Kairakan sa Diyos. Kairakan sa Diyos. Sa ringkunada po yan natataramon. Pero ang Bicol ka iyan, have mercy on, English ka yan, mercy on you. Have mercy on you. O kaya, kaawaan ka ng Diyos sa Tagalog. Kaawaan ka ng Diyos, kaawaan ka ng Diyos. Sa Samuya, ang apod ka yan, ang tataramon ka yan, kairakan ni ka sa Diyos. Kairakan ni ka sa Diyos. Kairakan ka sa Diyos. Kanenot na ko naiintindihan kung ano ang buot sabihon ka iyan. Paghuna ko, simple sa ng pagtaram kung ano-ano na statement. Alagad, kan naghahaloy asin kan maaraman ko an hararom nakahulugan palan ka iyan, naan mahal, naan blessing pala na tinatao kan sa kuyang lola, iyo an pangadji niya na mahirakan ako kan mahal na Diyos. Nagahagad ako nin blessing sa lola ko pag umaghali. Pag abot, lalong-lalo na pag mahali na ako, lola, kairakan ka sa Diyos. Naaraman ko palan, naan kahulugan, o de ko aram kung ang lola ko, aram man ining bigtataram ko ngunyan. Pero na-realize ko, asin ngunyan sa sakuyang paghurup-hurup, nagtutundag sa sakuyang pagmati asin ginahawa, na ang pinakadakulang blessing na pwedeng mako ako, na pwedeng maitaos ako kan sa kuyang lola, iyo ang dakulang pagkaherak nin mahal na Diyos. Kaherakan ka sa Diyos. Kairakan ka sa Diyos. Kairakan ni ka sa Diyos. Buot sabihon palan, dai ako pwedeng magpadagos kan buhay ko, kundi ako mahirakan kan mahal na Diyos. Buot sabihon palan, mayo ako makiginibo sa pagkabuhay ko, kundi ako mahirakan nin mahal na Diyos. Buot sabihon palan, di ako pwedeng maging marahay na tao, kundi ako mahirakan nin mahal na Diyos. Buot sabihon palan, di ako pwedeng magpadagos kan sa kuyang pagkabuhay, sa inman ako magduman, kundi ako mahirakan nin mahal na Diyos. Buot sabihon palan, utang na buot ko sa mahal na Diyos. Buot sabihon palan, ang pinakaurog na pangadji na dapat hinahagad ta sa Diyos, iyuan sa iyang pagkaherak. Ninhulitaan pagkaherak na ini, iyuan matao sa tuya, nin katuninungan. Dai kita magiging matuninong, kundi kita mahirakan nin mahal na Diyos. Kaya ngunya na Domingo, nin
dakulang pagkaherak, Diyos nun na pagkaherak, anas man lugod kita mapano, asin sambahon taman lugod, ang Diyos nin pagkaherak. Sa satuyang mga pagpangadji, hagadon taman lugod sa iya, nakahirakan niya kita. An satuyang mga paghinguwa, mahirakan niya. An satuyang pagpakaraykan sa dirita, maging bindisyon durante kan sa iyang dakulaon na pagkaherak sa satuya gabos. Ninhuli ta, kung dai kita mahirakan nin mahal na Diyos, mayo nin katoninungan sa buhay. Mayong katoninungan sa buhay. Kaya mga tugang, ngunya na Domingo, kan sa iyang bendisyon, bulong, asin man pag-ampon. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya. Pinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin nilinubong, puminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa ato kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako kay Kristo. Sa buhay ni Amen. Pamibinin banwaan. Mga tugang sa pamibi ngunyan, hagadon ta an balaog nin pagtubod para sa simbahan, sa bilog na kinakban asin man para sa satuya, sa lambang kahagadan, sa tuyang sabihon, kagurangnan, pasariga an samong pagtubod. Kagurangnan pasarigaan sa mong pagtubod. An Santo Papa, mga obispo asin kapadean, tanganing ikapasabot ninda sa gabos na tao, an pagtubod na si Kristo iyo an aki nin Diyos na napadigdi sa pagtubos sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. An gabos na mga namamayo sa manlain-lain na banwaan, tanganing sindaman magtubod sa Diyos Ama, asin kay Kristo na sa iyang sinugo, sa pagtubos sa to, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, pasariga an samong pagtubod. An mga dukha, mga naghihelang, asin mga nagtitios, tanganing maging pusog an pagtubod sa Diyos, na danay na namumuot sa inda, huli ki Kristo na nagtios, nagadan asin nabuhay liwat, sa pagtubos sa gabos na katawuhan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, pasariga an samong pagtubod. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing danay na makapagpasalamat, huli sa balaog nin pagtubod, na inako niya to sa mga misyonero sa haloy ng panahon, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, pasariga an samong pagtubod. Ama nyamo sa langit, danay kaming nagpapasalamat sa imo, huli sa biyaya nin pagtubod, na samong inako huli sa imong aki. Papagkanigo aman lugod sa mong makamtan, sa mong mga kahagadan, susog sa banal mong kabuktan, sa ngaran ni Kristong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturya kan Eucharistia. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sa kutbangan, kaugmaan
Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sako, asin sa indong atang, maako lugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon man lugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurahan kan sa imong ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan huli sa pagtubod, asin huli sa bunyag, kami nagin mga bagong linalang. Ako aan atang nin sa imong banwaan, asin nin gabos na namon daggiraray sa bunyag. Asin darha kami sa kamurawayan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. Ata ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Dai siya naguntok sa pagdulot kan sa diri para sa mo. Ata ngani danay na sinusurog kami sa atubang mo. Idinulot na sakripisyo dai na siya nagagadan, ginadan siya danay na buhay. Kaya sa labi-labing kaugma, kaya ang mga langit noon na bertudes, asin ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Maluhod po ang gabos. Rabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesus Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya kan tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maninkali sa singiraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bag-o asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini paggibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Iya kami nagurumdom kan sa iyang paggagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, in kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos na kaidto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang mga kamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natokdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na Yaon sa langit, pamanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isiring sa langit. Sa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyang unyan. asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin para kami ang naraasa sulong, kundi alawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean,
asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesus Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan tinatao ko sa indo. Ari paghilingaan sa mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sakong kalag mauumayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. O Diyos na makakamahan ining sakramento na samong inako, magdanay lugod sa samong isip asin puso, sagkod paman, huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pagpamibi kang Horacio Imperata. Amang maheherakon asin mapagmakulog. Minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakpungunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan na lilingya kami nin may pagkamuot asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot mapara sa mo ang takot na darakan helang asin kagadanan. Maibalik ang samong paglaom asin mapakusog ang samong pagtubod. Ipinabamibi niya mo, nagiyahan mo ang mga taong naghihinguwa sa paghanap ning bulong asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, hulikan mga bakunang na pagkanigong na mahimo, hulikan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyone ang samong mga paghinguha na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samuyang nasyon. Ipinapamimbi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang, nin may maninigong kakayahan asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan, karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadiri, asin kaligtasan tumang sa kahilangan. Ipinapamimbi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan ni itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapahingaloan na daing kasagkuran. Itao mo sa mo ang biyaya na maghinguha para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno, asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo ngunyan na panahoning kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay, asin kabanalan. Ini hinahagad mi huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Kahiraki kami, Nuestra Señora de Peña, Francia, ipamibi mo kami, San Jose. ipamibi mo kami. Matukaw po sa mga anunsyo asin pasasalamat. Pasalamatan tapuan sa tong silibrante ngunyan, si Reverendo Padre J. Aguilar. Ang sa tuya pong mas sponsor, Adonai's Love Community. Pasalamatan taman ang mga nagbasa asin ministro laiko, asin ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Pasalamatan taman po ang manihamento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network na asin converts na pag-airi kan misa nin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converts Channel 9. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. I-search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan na i-like asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na ang mga nasa ibang lugar o nasyon na dain nakakaatindir nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. Mahuot ko po na ipaabot man sa Saindo, lalong-lalo na sa komunidad kan CRC community, ang sa kuyang pagpasalamat sa suporta na tinao, pinahiling, kan nakaaging Maximilian Ministry Expo. Salamat po sa Indo, asin bendisyonan man lugod, padagos kamo nin mahal na Diyos. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, sa tabang asin pamibi ni Santa Maria Birhen, asin ni San Jose, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, ang Ama,
asin ang aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw tapos na ang misa. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Lakaw sa mga dalanin tinakpan, si Jesus dahon sa mga katawahan, harayo haraniman, paduman dalwaan.